Пӗр кунта икӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Чӑваш театрӗн тата пӗрремӗш чӑваш фильмӗсене вылянӑ актриса, куҫаруҫӑ, драматург Тани Юн ҫуралнӑранпа 116 ҫул тата театр ҫулталӑкне уҫни. Етӗрнере ҫак пулӑмсене халалланӑ уяв каҫӗ иртрӗ. Сӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе паян Татьяна Раевская корреспондент ҫитсе килчӗ. Тӑван халӑх культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн шартлама сивӗ хӗл варринче кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Мӑшӑрӗпе Иоаким Степанович Максимов-Кошкинскийпе пӗрле вӗсем 20-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ним ҫукран тенӗ пек чӑваш киностуди туса хума вӑй-хӑват ҫитернӗ. Ҫапла 5 ҫулта 6 илемлӗ фильм пысӑк экран ҫине кӑларнӑ. Кинокартинӑсен чапӗ пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ мар, Египет, Германи, Америка таранах ҫитет. Репрессин йӗплӗ самани витӗр тухсан та мӗн юлашки кунчченех вӗсем иккӗшӗ те тӑван халӑхшӑн тӑрӑшма пӑрахман. Ак ҫак вырӑнта малтан пулнӑ Балтайӑн шкулӗ. Йывӑҫ ҫурт, икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫурт пулнӑ. Таня Юн хӑйӗн пӗрремӗш утӑмсене, театр утӑмӗсене ҫак Балтай шкулӗнче пуҫланӑ. Эп хам Таня Юна курман, ӑна астумастӑп. Ну, Чурпай ялӗнче пурӑнакан аслӑ ҫынсем каланӑ тӑрӑх каласа кӑтартма пултаратӑп. Яла пырсассӑн яланах каҫ-кӳлӗм ҫынсемпе калаҫса ларма юратнӑ. Яла тухсассӑн хӑйне питӗ йӗркеллӗ тытнӑ, савӑнӑҫлӑ хӗрарӑм пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ял тӑрӑхӗнче, Чурпай ялӗнче, Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗнче Таня Юн ятне халь пурте пӗлеҫҫӗ, шкул ачисем пурте пӗлеҫҫӗ ӑна, асрах тытса тӑраҫҫӗ. Ҫулсеренех Етӗрнесем пӗрле пуҫтарӑнса Палтай ялӗнчи вӑтам шкул ҫинче ҫакӑнса тӑракан асӑну хӑми умне чечек ҫыххисем хураҫҫӗ. Ентешӗн ырӑ ятне, ҫутӑ сӑнне, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсене асра тытнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хыҫҫӑнах кунта пуҫтарӑннисем шкултан инҫех мар вырнаҫнӑ чиркӗве ҫул тытрӗҫ. Кунта чӑвашсен пӗрремӗш актрисине ҫурта ҫутса асӑнчӗҫ. Сӑмах май, шӑпах ҫак Палтай чиркӗвӗнче Тани Юна 1903 ҫулта тӗне кӗртнӗ. Паллах, Тани Юн ҫуралнӑ кунче театр ҫулталӑкне уҫни ахальтен мар. Ҫак икӗ пулӑма пӗр кунта ирттерме май килнишӗн савӑннине пӗлтереҫҫӗ Етӗрнесем. Театр ҫулталӑкӗ профессиллӗ артистсемшӗн кӑна мар, чун туртнипе сцена ҫине тухакан пиншер ҫыншӑн та пӗлтерӗшлӗ тапхӑр. Паян пирӗн республикӑра патшалӑхӑн тата уйрӑм ҫын тытса тӑракан театрсемпе пӗрлех 43 халӑх театрӗ ӗҫлет. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Асламас халӑх театрӗ те вӗсен шутӗнче. Асламас халӑх театрӗ 31 ҫул лакар ӗнтӗ хӑйӗн. Ахальтен вӑл Асламас клубӗ ҫумӗнче кружок пулнӑ малтан, драм-кружок. Вӑл кӑҫал 65 ҫул тултарать драм-кружокӗ. Халӑх театрне куракансем питӗ кӑмӑл йышӑнаҫҫӗ. Кашнинче ыйтаҫҫӗ курсассӑн, хӑҫан килетӗр тепӗр ҫӗнӗ постановка кӑтартатӑр пире тесех ыйтаҫҫӗ курсассӑн. Ялсенче ытларах камитсем лартма тӑрӑшаҫҫӗ, мӗншӗн тесен ял халӑхӗ камите килӗштерет. Пӗрҫырлансем те 5 ҫул каялла Тани Юн ячӗпе драма кружокӗ йӗркелесе янӑ. Ялти ҫамрӑксем те, шкул ачисем те сцена ҫине хаваспах тухаҫҫӗ. Хальхинче вырӑнти артистсем шӑпчӑк килнӗ пахчана камитӗн пӗр пайне кӑтартрӗҫ. Ҫырӑр. Мӑн йӗкӗт ферминче чи маттур та ӗҫчен хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ те ҫырӑр ҫавӑн пекех. Вӗсем юрлама та, ташлама та питӗ ӑста. Анчах та телейсӗр. Ҫавӑн пекех ҫырӑр. Качча каясшӑн пӗр каччӑ та ҫуккӑ. Пур чухне те комедисем пулмасть. Эпир драма лартрӑмӑр, юнланнӑ пӗркенчӗк. Ҫавӑн чухне питӗ халӑх чунне пырса тивмелле вылянӑ пек туйӑнчӗ. Пӑхан та куракансен куҫӗсем шывланаҫҫӗ. Апла пулсан эпир выляма пултартӑмӑр тесе калас килет. Артистсемшӗн чӑнах чи хакли халӑх мӗнле йышӑнни. Халӑх ӑшшӑн йышӑнса илсен, вӗсен чунӗ виттӗр ҫак спектакльсем тухсан, паллах, артистсем хӗпӗртеҫҫӗ. Театр ҫулталӑкӗнче Етӗрнесен тӗллевӗсем пысӑк. Палӑртса хунисем пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсем чылай-ха теҫҫӗ вӗсем. Ҫулталӑк тӑршшӗпех пирӗн районта питӗ пысӑк мероприятисем палӑртса хунӑ. Вӗсенчен чи паллӑраххисем ӗнтӗ патшалӑх театрӗсем хӑйсен гастроль турӗсемпе района тухса ҫӳрени. Эпир вӗсене пысӑк спектакльсемпе, ҫӗнӗ постановкӑсемпе кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне тата пирӗн Асламас халӑх театрӗ пур. Вӑл та район тӑрӑх гастроль турӗсемпе тухса ҫӳреме палӑртса хунӑ. Тата тепӗр пысӑк мероприяти планра пур-ха ӗнтӗ пирӗн вӑл. Кӑҫал Николай Дмитриевич Мордвинов халӑх артисчӗн фестивальне палӑртса хунӑ. Ҫак фестивале эпир юнашар районсенчи коллективсене кӗтетпӗр тата юнашар регионсенчен, облаҫсенчен. театр коллективӗсене хапӑлласа кӗтсе илетпӗр. Шупашкартан килсе ҫитнӗ хӑнасем те Етӗрнене пушӑ алӑпа килмен. Кунта вӗсем Максимов-Кошкинскипе Тань Юн пултарулӑхӗпе еткерлӗхне тарӑннӑн тӗпченӗ «Священная роща» документлӑ кинофильма пуҫласа кӑтартрӗҫ. Халиччен ӑна пысӑк экран ҫине кӑларманччӗ-ха. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш кино вунӑ кино ӳкерчӗ. Паян Етӗрне районӗнче пысӑк экран ҫинче пӗрремӗш презентаци пулчӗ ҫак киносенчен пӗрне. Унӑн ячӗ «Священная роща» ятлӑ. Ахальтен мар эпир ҫак кинона паян кӑтартрӑмӑр Етӗрне районӗнче. Мӗншӗн тесен ку районта ӳссе ҫуралнӑ пирӗн пӗрремӗш чӑваш киноактриси Таня Юн. Малашне ҫак кинона эпир палӑртнӑ пӗтӗм республикипе кӑтартма. Апрель уйӑхӗнче прокат удостоверенисем илнӗ хыҫҫӑн Мускавран эпир вӗсене ятарлӑ программа туса пӗтӗм республикипе кӑтартатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.